Mông anai dŏ ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp hiam hăng tơlơi mơdah, hrơi anai lĕ gơmơi hmâo dŏ ayŏng adơi gơmơi kiăng đung tơlơi yet lĕ mơtam mơtam kơ met wa ayŏng adơi plơi pla. Yua dah anai lĕ ƀiă abih lĕ blan 11. Kơ čưm anai tŏ anai kơ blan 12, kơ hrơi mơnit anăp. Anŭn anai blan 12 anai mă blan 11 truh blan 12 anai lĕ jing hmâo pơdră tơpul mă bruă hăng tơlơi keh kăl dêh. Ñu kiăng tơña kơ tơlơi tơña ri kơ lĕ mŭt tơma pơ anih lŏn čar Dega dih. Yua dah ta ƀuh tui hăng met wa ayŏng adơi wơ̆t ta pô, met wa. Yua kơ tơlơi Yuan pĭ pĕt tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng tơlơi lŏn ala. Anŭn anai hrơi tơm brơi blan dih tổng thống Joe Biden trŭn lĕ, mă bruă lĕ, pơdră ñu pha riăng ƀuăn bruă hăng tổng thống Donald Trump. Joe Biden lĕ ñu trŭn ñu thông qua kơ luật, ñu iâu Cộng sản Việt Nam. Cộng sản Việt Nam brơi nao ñu ƀai, ñu kăp ƀơi anŭn anai. Ñu ngă bruă nhân quyền mơ̆n. Rơkâo lĕ kơ kăl mơ̆n. Samơ̆ thuộc ñu iâu phủ quyền, quyền kơ tơlơi kơnuk kơna brơi kơ ñu nao. Pơ tơ mơni pơ anăp tơ kâo hmư̆ lĕ ƀing ñu mơit ri lĕ pơhing kơ mơi lĕ, ta ri lĕ anai lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu kiăng trŭn ƀơi anih Tây Nguyên, kơ tui sem lăng kơ bruă ñu lĕ rơngai laih tơlơi đaŏ. Yua anŭn anăm ñu hmâo tơña rĭm tring anŭn kơ mơi, ta hmâo brơi, laih dơ̆ng ta cung cấp thông tin tơ ñu lĕ, ñu iâu đaŏ tơ ya anŭn, đaŏ phun ih anŭn. Tơm ƀing đaŏ kơ Yuan ñu hmâo brơi bưp ôh. Bưp lĕ ƀing tơm ƀing mơnuih đaŏ, đaŏ anŭn, kual hơjăn anŭn. Tơ kual hơjăn ƀu mŭt tơma kơnuk kơna Yuan ôh. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă anai ñu gah kơring Krông Pa ih dih. Lăm sa boh plơi arăng kiăng đại diện hmâo 10 čô. Hăng ai ñu kơring ih hmâo mơ̆n ai ñu. Plơi ih. Ƀơi kơring kơ anŭn kơ tơlơi hmâo ih. Hmâo samơ̆ ta lĕ hơdră Yuan ngă anai. Đa ƀing ayŏng adơi. Yua lĕ đa hŏ, Yuan mă pơđuaĭ ƀơi tơlơi, đa anai pơdŏ đih pơhma. Đa ñu mă pơhuĭ hĭ. Anŭn ta huĭ ta ƀu thâo, tơm lĕ ƀing anŭn dŏ hơjăn kơ lu yơh, ƀing dŏ hơjăn. Ƀu mŭt hăng kơ pôl Yuan. Ƀu mŭt, ƀu kơ, ƀu kơ kơ tring kơ ƀu thâo yơh, tring kơ kơ. Tơm mơ̆ng mrâo anŭn kơ mơ̆ kơ đuaĭ anŭn anŭn kơ. Nao ƀơi hma tui ƀơi hma, nao ƀơi čư̆ tui ƀơi čư̆, nao ƀơi e, nao čuă ƀôn anai ƀôn adih. Tơña blia mơi mơtam yơh. Ayŏng adơi ƀôn sang kơ. Tơlơi anŭn tơ kơ đuaĭ anŭn kơ tơlơi kơ ta ƀrăm ƀu ƀrăm čư̆ ôh đăm anŭn. Samơ̆ tơlơi mơ̆ ayŏng adơi met wa lĕ đa ƀing ơi tun ơi yă anŭn lĕ trŭn nao ƀơi lŏn ala dih anŭn čang tơña duah yơh anŭn. Anăk plơi pla ƀôn sang tơlơi nao djŏ ƀơi plơi. Hmâo ƀôn sang hmâo mơ̆. Pran jua. Samơ̆ anŭn. Mơ̆ khĭ lĕ mơ̆ anŭn lĕ anŭn. Kơ Yuan nao tơm tiar mơtam lah. Nao plơi. Yuan kơ huĭ ƀơi yơh. Ta mơ̆ khĭ lĕ. Tơdah lĕ ƀing đaŏ kơ ñu anŭn arăng ƀu čang bưp. Ƀing anŭn arăng čang bưp. Ƀing anŭn tam yơh ñu ngă kang tam. Ƀuh yơh trĕ Yuan ngă, Yuan ƀlŏr. Dua tlâo lĕ, mơ̆ arăng nao lĕ ƀu biă nao ƀơi plơi anŭn. Biă nao ƀơi yơh ƀơi nao lăp ƀơi Tây Hòa dih, ƀơi Nha Trang dih, An Khê dih. Biă tơi lĕ prŏng mơ̆n ĕp Yuan ñu mdrŏng mơ̆n yơh. Hưp ham mĕ lŏn ala ƀôn sang sĭ anăk plơi pla anŭn. Pơdah anai yơh Jrai mdrŏng lah. Anŭn ñu lĕ, ƀing sang Yuan soh tơi lĕ anŭn. Anŭn anăk plơi pla ƀôn sang tlôn soh lah. Ƀu biă trĕ Yuan ngă anai, samơ̆ ta ƀu thâo. Brơi pơnăp anai arăng čang bưp. Tơl tui bưp anŭn lah. Lu mơ̆, hmâo. Plơi pla ƀôn sang. Yua anai dah, yua dah lŏm mơni pơnăp anai, ta rơwen, ta ƀu pơdŏp ôh, công khai yơh, ƀing mơnuih anăk ƀôn sang Dega ta thâo. Tơlơi arăng trŭn mă bruă hăng tơlơi tui duah sem tơña lĕ, mơ̆ng anai pơnăp, ai ñu anăk ƀôn sang ta brơi ih ƀuh klă. Khŏm hmâo mrô phôn đĭ ih. Laih dơ̆ng rup, pô ñu pô hlơi kiăng bưp. Yua dah tổng thống rơnŭk Joe Biden lĕ ñu mă bruă lĕ ñu pha riăng rơnŭk kơ Donald Trump anai. Donald Trump ñu kơ čư̆ mă bruă mă mơ̆ng lơ 1, blan 1 thŭn 2025. Ñu kơ čư̆ mă bruă anŭn lĕ ñu kiăng kơñăm mă bruă wai ñu iâu tôn giáo, wai nhân quyền tăm yơh. Kiăng ƀuh đah, kiăng ƀuh đah tăm. Samơ̆ nao lĕ ƀu hmâo thông kơ tơdah kơnuk kơna Yuan anŭn lĕ, ñu lĕ brơi mơi biă nao. Arăng ƀu nao. Ñu lĕ mơi brơi, ñu lĕ ƀing ih lĕ tự do tui hlơi mơi kiăng hyu. Hyu pơdih tŭ, hyu pơdih tŭ, mơi kiăng hyu. Anŭn quyền tự do. Tơdah ih mơi lĕ, ih lĕ quyền tự do mơ̆ mơi nao rĕp ih, ih biă hyu anŭn. Jing mơi ƀu thâo hiăp ôh, jing thâo mă bruă ñu lĕ. Anŭn hmâo tơlơi čang rơmang met wa ih ƀôn sang, tơdah ñu nao tơña. Tơlơi anai arăng tơña, ƀu arăng tơña kiăng hil, ƀôdah kiăng pơdjai kơ ta, kiăng kơ arăng tơña kơ ta, kiăng arăng pơsit hĭ. Ană ƀôn sang Dêga kiăng tơ kual hơjăn. Yua sui laih, mrô sa ñu tơña ta hiư̆m pă, hiư̆m pă ih hơdip kơnuk kơna Yuan anai mơak mơ̆. Anŭn ñu tơña. Yơh, yơh. Laih dơ̆ng hơget ih ƀuh. Ƀing kơnuk kơna Yuan ñu djru kơ ih. Mơ̆ng anŭn anai ană tring ƀôn sang brơi ih thâo răk. Thâo lĕ, thâo lĕ, thâo mơtiah đi. Kiao tâo, ƀôdah čư̆ čan, ƀôdah čroh noh, ƀôdah hơget ñu djru ih ƀuh yơh. Yơh. Ngă jơlan, ƀôdah ngă sang hră, ngă hơget, khŏm weh. Anŭn, tui ta ƀuh anai đa hmâo kring song, đa kring ƀu khĭn ôh. Yơh, yơh. Đa ñu lĕ čang čê ñu hiăp mơ̆ng ƀai anai, tui mơ̆ hiăp ñu lĕ, anŭn ñu lĕ. Bơ ƀing ñu glĕ kơnuk kơna mă ai mơ̆ anŭn. Ñu mĭn tơ rơnŭk hlâo dih. Yơh. Samơ̆ rơnŭk hlâo, rơnŭk anai ñu phara ayŏng adơi ƀôn sang. Yơh, yơh. Hlâo dih rơnŭk thŭn 28, ƀôdah 17, 16. Ƀôdah thŭn 2004. Yơh, yơh. Ñu phara rơbư̆. Bơ rơnŭk anai lĕ rơnŭk thŭn 2024, 2025 laih. Rơnŭk anai lĕ Yuan ñu khĭn hơkang ôh, kơ tơlơi ngă bruă. Tơdah ñu ngă, arăng hmâo laih, mơ̆ hôn, arăng mơ̆ phaih, kơ arăng brơi ih, ta ñu tơña ngă sat, ih yua trực tiếp. Tơdah mơ̆, mơ̆ lĕ anŭn dơ̆ng, mơ̆ laih, ƀing arăng tŭk tŭk mơ̆ laih. Anŭn yơh. Yua anŭn yơh trực tiếp, yua dah hơget arăng trŭn arăng khŏm brơi ƀat. Ƀat, Thái kơ lĕ ƀat. Ta lĕ, hră. Chứng minh. Chứng minh anai. Thẻ căn cước. Thẻ căn cước, ƀôdah, ñu thẻ căn cước ta lĕ thẻ prăk, thẻ, số mrô phone anai. Lah. Arăng brơi. Tơ anŭn ƀing ñu tơdah arăng mă, tui dua ta, tui ayŏng adơi arăng mă ih anŭn. Arăng kiăng ih hiăp, arăng mă ih anŭn kâo, kâo hmâo, kâo dih yua. Yơh, yơh. Trực tiếp tăm yơh arăng trŭn anŭn. Tơ anŭn ƀu djơ̆. Anŭn tơlơi abih bang bruă anŭn lu ayŏng adơi plơi pla anŭn lĕ, tơgơ̆n kơ Mi klaih, tơgơ̆n kơ Prăng kơ ană mơ̆n. Tơlơi dưi, yua kơ Dêga ta pô. Yơh, lah. Tơlơi kiăng tañ, kah hĭ yua ta pô mơ̆n. Tơdah mơ̆ tơ ñu kiăng Mi kiăng ih anŭn phat kơđi, brơi pô phat kơđi. Yơh. Pô ană ƀôn sang ta, kâo kiăng dŏ hăng Yuan yơh. Mi kăn dưi ngă. Kăn dưi ngă, dưi mơkra. Yua dah Mi lĕ ñu mă bruă, lĕ ñu mă bruă kiăng tơlơi phiăn. Ñu kiăng tơ luật quốc tế. Luật quốc tế lĕ ƀu dưi phân biệt anai, ƀu dưi chia rẽ anai, ƀu dưi phá hoại, ƀu dưi anai anai luật quốc tế yơh. Yơh lah. Pơ tơdah mơ̆ tơ ñu mơ̆, sa boh Mi čar Mi anai ñu nao pơkah brơi Đê, Jrai, Đê, hăng Yuan hiư̆m pă. Ñu găl, ñu soh phiăn luật quốc tế. Yơh lah. Yua anŭn hơnai lĕ ta ñu yua dân tự quyết. Ta ană ƀôn sang ta čang. Yơh, yơh, tơ. Pơ tơ ih ƀuh hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai ta. Tơdah lĕ hrup đĭ hăn ta ƀôn sang ta brơi mơ̆ pran jua tơlơi tăm thơ rĭm tơlơi anai. Brơi mơ̆ pran jua, brơi mơ̆ tơlơi khĭn. Ta ƀuh lĕ tơlơi lĕ Yuan lĕ lơnge anŭn. Lah. Ñu lơnge pơmŭt mơ̆ ñu đôč. Anŭn yơh. Ñu kơtŭk ngă kơ plơi pla ƀôn sang mơ̆ đơ ƀing khol ñu čan ta anŭn. Mơ̆ lơnge ôh. Anŭn yơh. Tơ kơ ƀuh đah yơh, yua lĕ ƀu dŏ ƀuh dơ̆ng ôh. Anŭn yơh. Ngă kơ ayŏng adơi, ngă kơ ƀôn sang, ngă kơ plơi pla, ngă kơ ƀing khul đaŏ. Čang kơ đaŏ lĕ anŭn ñu brơi arăng kĭ dih anŭn. Lĕ čang lơnge tơ mơ̆, samơ̆ bruă anŭn yơh ayŏng lĕ anŭn. Brơi abih bang ƀôn sang ta plơi pla ta. Mơtiah đĭ yơh, phaih đĭ yơh, mơ̆ng arăng nao ih. Anŭn yơh. Lĕ tơdah ñu ƀing ƀôn sang mơ̆ juăt lĕ đa, tơdang phim. Đa tơdang phim, đa phim Thái, mơ̆ phim Hàn Quốc, mơ̆ phim Nhật Bản, mơ̆. Ñu lĕ mơ̆ng arăng anŭn tơña anŭn. Ƀu khĭn lĕ ôh. Tŭ tŏm arăng nao, wơ̆t arăng wĭt anŭn kơh. Anŭn kơh ngă lĕ, wơ̆t ƀing arăng čăm yơh. Čăm tăm mă tăm yơh. Pơ čang sa anŭn mơ̆. Lĕ pơpŭk tơnap anŭn yơh. Ñu čăm tơ anai ngă ƀu tăm arăng. Anŭn, lĕ ăt mơsĕ mơ̆n. Yơh, yơh. Mơ̆ng čar ta lĕ ngiao dih. Arăng trŭn anai anŭn lĕ. Arăng čang čăm kra kơ ta. Lah. Ta mơ̆ lĕ ha đĭ kơ hŏ. Phaih đĭ kơ hŏ, arăng thâo hŏ. Dua dơ̆ng lĕ. Ta tui duah arăng ƀu dưi đăm truh hŏ. Anai arăng trŭn anai ta pô, anai ta pơphaih dơ̆ng. Yơh, yơh. Mơ̆ng anŭn kơ ča Yuan lĕ hối hận. Hối hận, arăng wĭt anŭn mơ̆ng anŭn hối hận. Yơh, yơh. Yuan čang ngă anai ngă yơh. Anŭn yơh. Yuan čang krư̆ anai krư̆ yơh. Arăng wĭt lah hai anŭn čang anŭn huĭ dơ̆ng. Tơ mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀu lĕ ñu plư. Mơ̆ng arăng ka nao anai. Arăng ka nao ñu plư mơtam dih, plač mơtam dih. Tiăp tơm prăk mơtam yơh, čut mčao mơtam yơh, krê anai, krê anŭn tơ huĭ plơi pla ƀôn sang. Tơdah ƀôn sang ta đăm huĭ, ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng čang trŭn, arăng čang thâo čang mơ̆ ta pô. Anai ñu lĕ anai, đánh Mỹ đánh Pháp, ñu lĕ hơsơ, ñu lĕ anŭn lĕ. Pô anai anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ta tơmŏ đánh Mỹ đánh Pháp ta mơ̆ng anŭn đa, ñu plư ta, ñu mŭt tơma ƀlŏn la ta, pơjing met wa ayŏng adơi ta. Anŭn yơh. Pơ ta anai anai ngă, ƀu čang đánh ñu. Brui phaih ta arăng, brơi arăng kra kơđi. Pơ ñu đánh Mỹ đánh Pháp ñu pô đuaĭ arăng tui, ñu lĕ. Pơ ta mơnuih ƀlŏn la ta pô, ta pô, pô đuaĭ ñu. Mă tơlơi ñu lĕ anŭn, ñu ngă anŭn, pô đuaĭ ñu, wĭt ƀlŏn la anŭn hmua ñu dih. Yơh, yơh. Biă ta pơkah ană phe ñu, kah ană phe phung ñu. Ta hơdip sui, yơh, yơh, ƀu hơdip mơ̆. Sui laih, hơdip gưl laih, hơdip phung ñu. Lĕ ta lĕ kah ană phe ñu ñu. Mơ̆ ñu dŏ mơ̆ng ta ƀuh. Lah, mơ̆ng đưm dih. Ñu krư̆ lĕ ayŏng adơi met wa pơjing arăng ta mă thu lăng anai dih ngă lŭm ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anai brơi abih bang ƀôn sang thâo.